Dibulise ulutsha lonke. Dibulise i-worship team, keyboard player. Dizibulisele nam enkosini uJesu Kristu. Amen. Ndiyamthanda uYesu kakhulu. Ndiyazazi ndiyamthanda uYesu kakhulu. Anakungqinela. Ndiyamthanda uYesu kakhulu. Isindisiwe izono zami zixolelwe. Ndingachitha ngaxesha swezwe lethu kuLuka 24. Verse 41. Mangaliswa nguwe, mangaliswa nguwe, mphethe kahle, thanasa. Luka 24 verse 41. Funda kwincwadi kaLuka chapter 24. Sawuqala ukufunda kuverse 41. Hlako verse 36 kunesihloko uYesu uzibonakalisa kubafundi bakhe. Verse 41. Ke kaloku bathi bengekakholwa bemangalisiwe bevuya. Wathi kubo, nina nto ityiwa yona apha. Bamnika intwana enhlanzi eyojiweyo. Hallelujah. Bathi bevuya bengekakholwa. Hallelujah. Abavile kodwa bavuyiswa nje kuva abakakholwa. Hallelujah. Bavile uyazibonakalisa kubo kuba utheka ivuke engcwabeni uYesu wangena esixekweni mayibongwe inkosi. Lethu sibenkosi wasibonakalisa kuSimon. Hallelujah. Bavile ke ukuthi uvukile engcwabeni. Abakakholwa ukuthi uYesu uvukile engcwabeni. Hallelujah. Baninzi abevayo ngoYesu kodwa ukuze khona bakholwe nguye. Hallelujah. Uyahlaka ngezantsi efesini uthi ngezibhalo. Hallelujah. Uyabatshilela ngezibhalo. Hallelujah. Baninzi abavileyo ngaye. Na ukunitha ukumkholwa bavile ngaye abakamkholwa. Asihlanu basiyabona. Nina nto ityiwa yona apha. Bamnika intwana enhlanzi eyojiweyo. Wayithatha wayitya bejongile. uYesu wathi kubo, zizo ezi izinto endizithethayo kuni ndisenani. Ndisithi zimelwe kukuzaliseka zonke izinto ezibhaliweyo ngam emthethweni kaMosisi nasezincwadini zabashumayeli nasezindumisweni. Hallelujah. Ezi zinto endizithethile kuni azizo ezi zinto endizithethile kuni ezibhaliweyo emthethweni kaMosisi ukuthi zonke izinto ezibhalwe ngam zimele ukuzaliseka. Hallelujah. Ukuze khona sikholwe ukuthi kuyakwenzeka okuthethwa nguye okuthethwe ngaye ezibhalweni. Hallelujah. Emthethweni kaMoses ngabaprofeti khona ukuze ke ngoku sikholwe ukuthi kuyakwenzeka okuthethweyo sidinga yena. Sidinga Yesu afike emntwini. Ithatha amandla. Yo, ithatha amandla
ukufika emntwini Yesu bayathetha ngaye abamazi Yesu. Kodwa kudinga ukuthi yena asibonakalise, asithile kwaba. Sithi uYesu Yesu bayashumayela abashumayeli bavakalisa ngaye uYesu. Kudinga uYesu asithile emntwini. Ngoba sebekholwa ngabantu ukuthi abantu akakazithini kubo uYesu. Hallelujah. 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 Bayathetha bathi ngoba bebeke badibana naye endleleni. Mayibongwe inkosi. Bathi besingavuthina inhliziyo zethu esithina izibhalo. Weshwaka walahleka phakathi kwabo akabonakala uYesu. Baba bangina kuba sa Jerusalem. Sibonakalisile uYesu. Wasawafika uYesu. Wasithina uYesu. Bathatha bakwaziyo. Wakisiqhubeke mama kunendawo endifunayo. Verse 45. Wazake wazikhanyisela ingqondo zabo ukuze baziqonde izibhalo. Ukuze baziqonde izibhalo. Wabathilena hey Nkosi yami wakhanyisa kwingqondo zabo khona ukuze basiqonde izibhalo. Abakulahleka ngababa befumana izinto ezithethwayo. Abayekulahleka ngabafika entabeni bathi bona abantu abathethayo bethi abaprofeti. Hallelujah. Khona ukuze izibhalo basiqonde izibhalo. Izibhalo. Kudinge kuYesu afike. Yena uYesu kufika yena. Bayavakalisa abaprofeti kodwa kudinge ukuthi afike kuthi uYesu. Hallelujah. Singathathi into ethethwa abaprofeti. Kodwa into ethethwa nguye. Kasefike uYesu. Ngazibhalo. Zonke izinto zakhiwa izibhalo. Abaprofeti bakhiwa izibhalo. Abashumayeli bakhiwa izibhalo. Abahlabeleli bakhiwa izibhalo. Hallelujah. Wabakhilela uYesu. Hallelujah. Uma seyifikile afuna izindaba abaxoxa khona kwaThixo. Uma seyifikile uyaphuma egruphini yabantu. Uyaphuma kwegroup. Uma kufika uYesu. Ngoba uyaphelela. Uma seyifikile uyaphelela. Awuphele uthetha kwaThixo. Ngoba kukhona amaciko. Akuyekwa. Ziyandi groups. Kodwa maseyifikile. Onyula abanyaniso yakhe. Maseyifikile uYesu. Hallelujah. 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 Verse 47 mama. Verse 47. Kubhaliwe kusithiwa zothi egameni lakhe zivakaliswe kuzo zonke inhlanga indaba zenguquko noxolelo lwezono kuqalelwa eJerusalem. Hallelujah.
Masiqhubeke impilo. Nina ke ningamangqina Yeah. ezi zinto. Hallelujah. Niyabona mna ndilinika nina idinga likabawo. Hallelujah. Ubukumkani. What does it mean? King. Kingdom. King. Ubukumkani. The kingdom. And then we call it queens. God doesn't feed up God again upon the kingdom. Yeah. Kuni dwellasekayo egadinete. Wakafika uYesu. Liyela kuvakalisa. Ubukumkani bamazulu. Usondele. Usondele ubukumkani bamazulu. Uthi Paulo fika iyalela amadoda akhe. Uthi mnake umzamo omhle tuzamile. Ugato tulifezile. Gato tulifezile. Kholoke nelqina. Amadoda because of the kingdom. Lizani. Uzalifundisa malo ukuloma abantu. Lizani. Amadoda. The kingdom. Usathane uyayana lo ngithanda ngayo. Usathane uyayana ngithanda ngayo. Why is this okay? Sithoke umthomkhiwane. Khona kwenzekayo. Khona impawu. Izani ke nina ngizokunifundisa ukuloma abantu. Izani ke nina izani. Izani madoda. Yo! Izani madoda. Uthi Paulo sidunyula amadoda ekrete. Kusamdunyula amadoda ekrete. Nyula amadoda. Wanyula abafana bakhe because of the kingdom. Siningayilahli lento Timothy. Siningayilahli lento Timothy. The kingdom. Ayikho indlela, ayila kulahleka lento. Ayikho indlela uthi kwenza ngayo asithini status. Wakupha yakho iphapheni unina wenilukazi ubhizi ngaphandle moya kathi zaphela because of the kingdom. Lithi zinkosi khwele phansi kwehashe khwele ngazonke inkumkani. The kingdom. Ixesha elide hlala ngisemsebenzini ngihlala thathe banencingo nje ngibona nalento ngihlaba ngakhala nindodwa ngalini inyembezi ngathatha amakhitsa ngamathathana ngathatha amaphulaphula ngamathathana hayima nobuyathenga usisi uthayiswe ngabo. Angeke uhambe ebusuku ubaleke umuntu ongusisi. The kingdom. Yahlimvana kaThixo. Yesu. Because of the kingdom. Wenza uThixo umnqophise noIsrayeli. Amadoda akho asendlini yakho nesicaka zakho esendlini yakho masoluswe. The kingdom. The kingdom. Bukumkani bukaThixo.
khona in the kingdom of the darkness. Mphana makusetyenzwa andazi indlela ekunywa ngayo kodwa strategy kaSathane ithi wakhokhisa umama. Asazi yapha ya babenzani ama-devil worshippers. Kwi-kingdom yabumnyama. Kodwa eyasezini imisa ukulungisa. Sabona ukhona umthasi la ngaphandle. Khona umoya weBhabheli. Because of the kingdom. Saphela insizwa la. Tikhungile ngawe Petrus. Amen. Khona lwakho lungapheli. Oh Jesus. Because of the kingdom. Oh yes. Uthi Paulos uthe masulibalekile. Kodwa kutshintshe lutho. Hey, thumela imakweze. Because of the kingdom. Thumela indoda. Ize. Because of the kingdom. Bathi baphumayo mama. Basiya ngcwabeni ekuseni. Kabaphuma baphethe into yokuthambisa abafutha. Bakhumbula indlela likuthi yo! Solikalela kubani na ilitshe engcwabeni. Uma baphakamisa amehlo engcwabeni kukhona indodana yombethi ezimhlophe, the kingdom. Zange bakhilekele bephathaka bathatha izinto zonke baphuma. Noma kusamele bevumile. Bawo solikangela ngibane litshe. Kanti sekhona indodana ngaphambi sithunywa sikaThixo. Hallelujah. Ngima ngichaze le ndaba. Upeniyasi inkosi yami wafela empini ma bebuya ay Jesus Christ Absalom ebuya khona kodwa umfazi kaPeniyazi wakhala kanti umithi khulelwe indodana. Bathi bephezu kwabo ababephezu kwakhe bathi musu ukukhala kangaka ngoba wena ukhulela indodana wena. Wayebevuya nje. Listen in South Africa, government Esitim asayiveza boqinisa namathothana kaThixo ngoba wabethwa bavalelwa babulawa livangeli. Haleluya. Uma kufomama kuyaphakanywa. Kodwa kwasozala uMoses kwathiwa wayeke namakhwenkwe wabulale namakhwenkwe la. Wayekeni abangamantombazana. Kanti buza kubani ongabetha umuntu ongumama ngamanje? Gender-based violence. Sathana kamanga akakhathalanga lonto le.
ngoba uyayazi bangayiphuncula apha le nto. Ayazi uSathana into eyingozi apha ngayiphuncula khona le nto. Ke idinga likabawo lilishiya naye. Now abedinga, haleluya. Now benza intando yakhe ngoba bayamva. Abathetheli bayintoni naye bamandleni kaKristu. Abo banjalo bayamva. Haleluya. Abo bayengamva uKristu yekho kubo. Kungena yonke into esuka ephapheni, engena kaphambili abanqandi. Haleluya. Kodwa wathetha kwaba, ke mna idinga likabawo ndilishiya naye. Naw kuvuka amakholwa evangeli yanqanda. No. Hayi bo, hayi zinto zasekuthithweni. Ndilishiya nani idinga likabawo. Uqhatso mna ndilifezi. Ndoda yayibizela ukushumayela indaba ezilungileyo, yayingacompromise. Yayisithi umama akahlali phansi nomfundi othobekileyo. Xolo ndiyaxolisa kakhulu. Mfisa kabuhlungu uneto. Kodwa abangekafikelwa bazoyivumela yonke iBhayibheli, yonke nje ingene ebandleni, yonke kwenzeke yonke nje, yonke into aphakathi ebandleni. Inceba lebazalwane imbalwa lento ikhona kodwa kwindawo zonke. NaseAmerica yashunyayela ivangeli eliphileyo. Futhi uthula kodwa kunento. Ayafa bathiswa ngamadayari. Khoba mntu nangileyo apho no-government ibulalana because of the kingdom. Kingdom.